Wadla kari India kalaya cakamat hagaban aitika yakinong trei katanat kakot kakya banyadai la dia nakaklam COVID-19. Kani kejeng aitika hagajalam Meghalaya ru kalaya cakamat hagabapalat syahajar ngut kilayo ekani ketika hagawat kebenengkong. Kinong trei katanat kakot kakya kilami cakamat ban aitika Henry kiladon pat kebedang sengu artatien ban syim yakani ketika. Kejing aitika dakadawai Covishield hagajala kalayat cakamat hagalengki distrik jong kejala naduk kakat riu tarik ukala lengkot bat kumba syahajar lai sepak lai paungut kiladap banyo ya ketika. Additional Director Health Services, Dr. S.S. Nongbri, Balongru State Surveillance Officer of COVID-19, ulayathu bakacing aitika nengkong ikinong tray kakot kakya kadai kabalale halor kanongrim bakidai kiba kamat ban ajing sumari kibriu kibayo yakijing pang COVID-19 kanang bakan long kajing yada yakihi. Katkum kecing ong jungu kari India kadai kebasalan yakni kadawai tika sakeleng kiri bat kaladap ru ban penlong yakijing persang haswa ban ai tika yakinong tray kakot kakya. Upen tip bakane kecing ai tika kan yat kumbah henriu benai bat hadian kani ansa ai tika saya kipat ba bat kejala kayat jai bha hakabiadai bat kecing ai tika ringkat bat kecing kemi benya yakibalayo tika. Balai ni ai help workers kolong ba bon jeng kli wat lagi para batrai ru ki ong ba balai ba ai ni sure long gibat langsung tu ba hate balai bang target saya ki help workers kamen mangi target kolong ba ki de ki main person ba ki long ki expose ki ni ki covid patient ne de mangi ki ba trai nama hawat ki pai ba bro ki expose ta mangi bang ila expose ya non covid case kumbang na kum hasibil kum ha corona care center ki de ki non covid case tro dang ngim take prevention kan dan jing ma hawat ni I ba dadai balong balong serius kata kata tang ba melak tip ke jang no mang ilap kum history possible ngadan ilap mau tu ba sausnem ki ba life ho sausnem do ki mat de ka yo covid ba handu unda khlat do ti ban ong ba new covid vaccine u long effective no yu ngatrai ka sarkar India kan dum su bu kuntaru nomor ba with all the trials and kilap ki kinik basna uni vaccine tu maka India is one of the largest production of vaccine and imports exports to others also ti bro hi kiri nasabaru ki wewi vaccine tu ki import India ti kan dengan leading country ban penbi vaccine to community covid vaccine ilap ngala lektor ko berba ai kadang ke video ngala sian por mangi monitoring ngalam baki beliau hakum ke Nazaret. It's a very good response. Mangisum sispa angut sisni. People target sispa. Nazaret kelapoi hadu 90 plus. Berhadu menta ke the whole state. Na beberapa ke state iki health workers ke target hadu menek sini ke dia arja sispa lai pulai. Bat kebela de bio kilong si hajar lai spa arpo. Kita kebela de bio vaksin. Nah kini kita bio vaksin tu di nakali kima ki reaction kadang minor reactions ke major adverse effect ki bang kai AFI adverse effect jam kan vaksin 4 yo report adu antara nomor mentahi ki hapet yang ai kan ka covid management unit jam state na koi hadu mentang 4 yo hadu menek si mentang jan met ni nang dat dengan control room meeting ni yo spong and all minors kini minor ikalong komlong ba etika injek ike kelung ke dan jeng shit dan balak thamet dan ki balong jeremet untuk mereka la jano nothing major ba yo adu man tahin pa jo te man ong ba kam dan side effect ngim kidan ba season ba PI kini ki vaccines kidan ba ki minor side effects te ka we dung apan syai ba sure ban ai vaccine ila don lupa tu ki questioners ngikeli tu vaccine hawa ki kwa ban ai deh sure ban ai ngida keli Fidan jengpang iyo ki diabetes chronic ailment walau aktif chronic ailment bedang long aktif. Jadi gitu tingilong ngimsai lagi kuat ban air ngimsa ban especially ki allergy conditions. Bio allergic. Begitu nginem sya makin nila strict instruction sa barok ki district ro. Have makin long kin screen ba kin counsel ba. Kin ham ai good very good counseling. Ki bakwa ban sim ro. Tengah pai kat nang mi sini mentana do kan riu kat kendai arpo we
kanang increase ke jing one ki staff balai bangi ai ki staff ma balai jing so angkat kadang in protection mengi la yang ila sebelum tak yang dei banda ai ni vaksin la banyak pang dan di apang mengi health staff tu baru ke sistem the whole system will fail baru ni kita mengalap itu till now kam dani ai jing ma bangi POA vaksin dei ban ong ban ai garanti bam dani ai tempat nut ban ong dei till now hadu mentang impat dan ke major side effect ni report. Now today we are taking a first step for COVID vaccination. Ka Southwest Khasi Hills kala sedang ya kejing Aitika hak arpawai tarik mentau benai ka badai kesengi rakhe ya kejing yok jela Bapura ke Meghalaya bat hakani kesengi ka Deputy Commissioner ka kong si Kharkongor kala pelat patba ya ke dawai tika hak kejing alang ka belalong ha mini secretariat Corona Care Center ka badan halat mau siang mau kerwan Batla Aitika ningkong yau Dr. F.R. Lartang ubadai u District Medical and Health Officer ke District lambat hendrengut ki doktor bat arpo sangut ki nongtrei ke kot ke kya jong ke District. Watla ki kubur kila sapriang haki babun ki rinsan jong ki social media baka dawai ada COVID kadai ke badon jingkta ya ke met jong ki brio bat ke bala shimru ya ki min sim brio haki babun ki ri ke perthai. Hendrai katanat kokot ke kya ke jela ke pentim baha ke jing Aitika bala dep penlong la syam bakane ke dawai kam shim la don setia ke nu ke jing kata ke bajur la no tan ke jing kata maru malai ke shipangut ke bala kampang kum ke jing jremet thakli ngol klot kamet Hendrai kini baru kila klan piang tang hadin lai immediately tang hadin sitang kata lalu recover na mangibu ya ki hadin ba inject ngibu be life sitang kanta bikin song be akatuka observation room na menginfect raja long immediately we have got the apa kits ki bang lambu prepare pa ki dawai raja no bangin ai ki dawai na inject ki long ki first aid ngan ki dawai ki mi ai ini anaphylactic shock subang radang kenong nuk panjang kata tinggal long prepare henry hadu mata. It's all minor. Kung ba inject iklong ba inject BCG DPT iyo jeng shit simit itu next day kalong normal pa. Kung ba nga pet hinang dan nadu ngadang sibe ni ngala expose bat kinong pang ngaila di yung lalong positive. Ngalap bala nang ayo ni wai ni rayo immunity mah ni lalong positive. But still ngintip kan jap nu hadin lawan the way straight. Terus ni ayo ni ki inject na ni vaksin kanang yada susu kanang yada susu thì ki brio sa health workers ke basinong kandang ni ki pli they are exposed to many bacteria and viruses thì kanang la ban yada kanang don ki ba dawai ban di la ni ban inject ban yada ka baha ma kisi ma kumbalong mata kalong smoothly running it's almost 90% kalong successful kampat dang ganun ka jinja ka balong